Нуша пӗрлештерет тесе ахальтен каламан. Кӑҫал ҫанталӑк типӗ тӑнӑран Ҫӗмӗрле районӗнчи Уйпуҫ Ялтрара пурӑнакансен ҫӑлӗсенчен шыв тарнӑ. Выльӑха мар, хамӑра та ҫитмест теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ҫавна пула хӑш-пӗр килте ӗне-сурӑха пӗтересси пирки те шутлаҫҫӗ. Лару-тӑру чӑнах та ҫав териех йывӑр-и? Тата ҫынсене мӗнпе пулӑшаҫҫӗ? Ку ыйтусемпе Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Шыв пулмасан выльӑх усрасси пӗтрӗ ӗнтӗ. Эп нимле те ӗне тытма шухӑш пур, ну тытаймасть нимле те. Эп ҫырмаран шыв йӑтаймасть. Юрать кӑҫал шӑнтмарӗ, ӗнене плотина хӗрне кайса хӑваласа кайса ӗҫтереп. Эп хам йӑтаймасть. Ну, хӑҫанччен пырать? Каплах пулсан усраймасть выльӑх. Любовь Скворцова хуҫалӑхӗнчи ҫӑл ҫурла уйӑхӗнче типнӗ. Тасатни те усӑ пулман. Йӗпе-сапара шыв темиҫе кунлӑха пухӑннӑ та кайран каллех пӗтнӗ. Кил хуҫи хальлӗхе ачисем тӗп хуларан е кӳршӗ районтан илсе килнипе е ҫумӑр шывӗпе пурӑнкалать. Ытти хуҫалӑхра та ҫакнашкал лару-тӑру. Ялти чи тарӑн ҫӑлсем те шывсӑр юлнӑ. Выльӑхсене валли мунча кӗме, япала ҫума ҫырмари шывпа пурӑнатпӑр. Хамӑра ӗҫме кӑшт ҫӑлтан кӑна ӑсса илетпӗр. Ну, ҫӑлӗнче шывӗ тӑрать-и, тарать-и, мӗнлерех? Кӑҫалхи ҫул тарса пӗтрӗ ӗнтӗ шыв, пачах та ҫук тесессӗн те юрать. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесе Уйпуҫ ялтӑрасем халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Патшалӑх пулӑшнипе кивелнӗ шыв башнипе скважинӑна тата пӑрӑхсене ҫӗнетме шут тытнӑ. Ку тытӑм хӑй вӑхӑтӗнче колхозӑн шутланнӑ, анчах та хуҫалӑх салансан никам пӑхса тӑманнипе юхӑннӑ. Вырӑнти влаҫсем халӑх шухӑшне ырланӑ, шутланине пурнӑҫа кӗртме кашни килтен ултшар пин тенкӗ пуҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне шыва магистральтен ҫурт патне ҫитермелли хатӗрсене харпӑр хӑйӗн туянмалла пулнӑ. Ҫынсем пӗри те хирӗҫлемен. Подряд организацийӗ ӗҫе авӑн уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Килӗшӳ хакӗ 4 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Ну, паянхи кун трассине ремонт туса пӗтернӗ пӗтӗм ялӗпех. Пӗтӗмпе тӑршшӗ 3 километр та 250 метр. Пирӗн ӗҫсем юлаҫҫӗ халь. Вода башня ремонт тӑвасси. Башнине хӑйне илсе килсе хунӑ, фундаментне янӑ. Унта лартас пулать пирӗн насоссем, насоссене улӑштарас пулать. И ҫыхӑнтарса ярас пулать. Эпир ҫак декабрь сивӗсем киличчен туса пӗтерессе шанас килет. Кӑҫал халь кӗртсе паратпӑр терӗҫ ӗнтӗ, чаврӑмӑр. Киле валли те чавса хутӑмӑр эпир уже. Тӑрпасене хутӑмӑр, кӗтсе кӑна тӑратпӑр сыпӑнтарса парасса. Шанатпӑр, сыпӑнтарса параҫҫӗ пуль тетпӗр, кӗртеҫҫӗ пуль тетпӗр. Рабочисем пӗлтернӗ тӑрӑх, шыв башнине вырнаҫтарма 3-4 кун кирлӗ пулӗ. Унтан электричество ҫитермелле. Калӑпӑшлӑ ӗҫсене пӗтерсен шыв пӑрӑхӗсене ҫуртсемпе сыпӑнтарма пуҫлӗҫ. Хальхи вӑхӑт ыйтнине пӑхӑнса пушар хӑрушсӑрлӑхӗн виҫӗ ҫӑлне пӑхса хӑварнӑ. Ӗҫсем кал-кал пырсан шыв тытӑмне графикрен маларах, раштав уйӑхӗ тӗлне хута яма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.